S Fritzl beim Kaffeekränzel vun Karl Räder. De Fritzl, des is en gscheite Bu. Sei Mutter, die losst em gar kee Ruh beim Kaffeekränzel, lauter gebildete Dame aus seinre Familje mit vornehme Name. Do dut en voll Mutterstolz examiniere, um mit seinre Gscheitheit zu estimiere. S Rotkäppche-Märche verzählt er jetzt schä, awer uf eemol do streikt er un will nimmi. Was hot's dann in seim Korb ghatte? Sag's doch de Dame, damit's schä klappt. Do sagt der Bu uf de Mutter ehr Bitt: „Ich weeß es ganz gut, ich sag's awer net.“ So sag's doch denne Dame, du dich net geniere, verzähl's schä un du uns net blamiere. Hundsfotze hot se im Kärbche ghatte. Hundsfotze, sagt er, alles war platt.